Reit, da ni cefn llwyfan perfformio yma'n Steddfod yr Urdd efo Mr Formula newydd ddod off y llwyfan, sy'n nhw ti Ed? Ie, dwi'n good, diolch, newydd gael briliant, oes e? Ie, nes ti fwynhau o? Do, really da, cynulleidfa, really cool. Ie. Lot o matab. Cool, mae'r llwyfan mewn lle eitha impresif blwyddyn, dydi? Di, senedd just o fanna. Mae'r llwyfan mae'n eich anhygol, mae pobl i gyd eistedd lawr yn dod at mae'r senedd, fatha rhyw thing enfawr o'ch ben. A mae'n teitha tripyn ar y gweill ar hyn o bryd at y deithau cynt? Ie, gael lot o mynd ymlaen. Yn amlwg gyda'r gwaith ysgolion Tuesday, mae hwnna'n rhywbeth sy'n digwydd bob diwrnod, mae hwnna'n rili brysur. Ond ar ran cerddoriaeth, dwi'n ei stwff solo fy hyn yn amlwg. Wedyn gyda'i prosiect yn enw Bardd ar y go, efo fi a cwpl o boys gwahanol. A blwyddyn yma 2019, da ni'n mynd i lawnsio fan iawn i'r cyhoedd. So, da ni wedi bod yn mynd am spel, ond da ni wedi bod yn cadw bod dim o dan yr eidar. So, blwyddyn yma gobeithio fwch chi'n clywed lot mwy gan Bardd. A da ni'n recordio EP yn mis Mehefin, a wedyn ar ôl hynna gobeithio wedyn byddwn ni'n gwthwy bod mae loads o bethau ar y ffordd. Gwneud taith efo hwnna yn mis Hydref hefyd. Theatrai Cymru. So, chi'n clywed lot mwy gobeithio. Lot ar y ffordd. A sut wyt ti'n gweld pethau ran hip-hop yn Gymraeg ar hyn o bryd? Achos ti ers, swn i'n dweud, ers 10 mlynedd di bod yn cario scene hip-hop Gymraeg ar dysgwyddo, ond rwan mae pethau fel Triwhwr Doeth di ymddangos, mae Rufus Mufasa di dechrau neud stwff eto, so ti'n meddwl bod pethau ar ei fyny eto? Ie, dwi'n meddwl bod pethau ar y ffordd, so. Beth ydy efo fi, just y material hip-hop ydy thing fi, dwi'n neud erioed, a dwi'n siarad Cymraeg, felly mae'n neud synwyr i fi roed y ddau beth o fi gilydd. So dwi wedi weld y scene yn newid a weithio sy'n llawer o bobl yn yma wedyn mae'n llwyd. Ond dwi'n bendant o weld rwan bod bobl yn dechrau talu mwy o sylw at hip-hop Cymraeg. A wedi efo pethau amgen hefyd, mae'r scene efo gymaint o amrywiaeth dyddiau yma. A mae hip-hop yn amlwg yn ffitio mewn yn ideal i mewn i hynna. So ie, mae'n llwyth artistaidd. A fyna llwyth i ddod, dwi'n siŵr, yn y genedlaeth newydd. Ie, briliant. O, dwi'n siŵr bod ti wedi ysbrydoli lot o'n yn wed, so mae'n bwysig bod chdi'n cael y clod am hynny. Dwi'n gwybod bod gen ti rhywbeth i wneud yn y TP wan, so nhw'n i ddim cadw chdi dim hirach, ond ie, rho bod ni beth sy'n ar y gweill a nhw'n ni edrych mlaen glwyd mwy am Bardd yn enwedig. Cool, diolch Ed. Cant, diolch. Cheers. Sefyll yn rhwng wlad o ha. Dwi'n gweld y dwi'n gweld terfyn yn fawr.
1, 2, 3.